Shiga ni hpe hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning, April 22 lamu kap shata, wut tsa, praw 7 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw hti shana sa wa na re. Putau-u ginwang kata April 21 ya shana marang htu sawng ai hte sin hkrat sawng ai majaw, Hpyen Yen mung shawa ni shingbyi rawng nga ai Hpyen Yen ginsum ni hten za mat ai lam na chye lu ai. Ya na zawn marang htu sawng ai hte sin hkrat ai shara ni gaw, Putau-u ginwang kata na, Bum Noi, Hpung Ngai Yang, Hkindu Yang, Htingnan mare ni rai nna, Nam Maling kata hpyen koi yen nga ai muga ginsum ni hten za mat ai lam, Hpyen Yen mung masha langai ya na zawn tsun ai. Rai nga law, mana gaw sin marang htu na, anhte Hpyen Yen hkan mung, ndai nkau mi mawga de galup ai ni gaw yawng gun ma na yup ra pyi, yawng madi mat, garai ni madi mat re. Rang sawng, sin mung, dinkaw tum ram hta pyi grau grau kaba ai ni lawm ai, chyip chyap re di. Jawng nta mawga galup ai jawng nta ni, nu-u jawng, ra, mawga de galup galup ai ni gaw yawng gun kau ya. Ndai zawn, Hpyen Yen mung masha ni shingbyi nga ai dum nta ni hten za ai lam nga mat ai majaw, malu masha hte arung arai hpun nba ni mung madi manyap byin mat nna, nga shara ni grai yak mat ai re hpe mung chye lu ai. Hten za ai Hpyen Yen ginsum ni hte nawku shara ni bai gram sharai la lu na matu, Hpyen Yen mung masha ni hta ja gumhpraw hte muga arung arai ni mung ra kadawn mat ai lam, Hpyen Yen mung masha ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Hkahku mung ginwang, Bumwang mare kaw April 21 ya shana de hkying 5 jan aten daram hta nbung laru hte sin marang htu ai majaw, dum nta hten za hkrum ai lam chye lu ai. Sin hkrat ai majaw, mare masha ni a dum nta, laika sharin jawng, nawku jawng hte ma shalet jawng shara ni hta hten za hkrum ai lam ginra masha langai ya na zawn tsun dan ai re. Nawku jawng ni hkan chye lu, nawku jawng, na jawng nta, sasana lapyan sang jawng htu ra, Bumwang kaw na la dai, jawng nta dingsa wa, dai ni ma, ai pyi la mai sai yawng baw ai, dai na mu chyu jawng na ginsup nta. Bumwang mare kaw ya na zawn sin marang htu sawng ai gaw shawng nnan lang rai nna, Hkindu Yang mare makau grup yin hkan mung sin marang htu ai re lam matut sagawn chye lu ai. Hpakan Lawng Hkang mare kata na, Mai Si Rung hte Uru Sut Awng manam jarawp kaw bungli galaw ai masha ni hpe, Myen hpyen Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni kaw mara kata rim woi mat ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lawng Hkang mare, Awng Ra Lawng na, Mai Si Rung kaw April shata 21 ya shana, hkying 6 manit 30 PM ram hta Lawng Hkang mare kata hpyen kasu hkawm ai Myen hpyen Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni kawn n-gun kaba hte wang shang wa nna, shara wun marai langai, shara num marai matsat, shara marai masum, bungli galaw masha marai jahku hte tsi tsi hkam la nga ai machyi masha marai langai, machyi masha hpe sin ai marai lahkawng, yawng marai 24 hpe adup zingri nna, rim mat ai sha n-ga, Lawng Hkang mare Lawk 5 na, Uru Sut Awng manam jarawp kaw mung, hkying 7 PM ram hta mung hpyen n-gun kaba hte wang shang wa nna, bungli galaw masha marai 11 hte manam jarawp kaw wa manam nga ai masha marai sanit, yawng rai yang marai 18 hpe rim woi mat ai re hte, Light Cruiser mawjaw lahkawng mung kashun mya la kau ya ai lam shiga na chye lu ai. April 22 ya shana maga, hkying 3 manit 15 PM ram hta mung, Lawng Hkang, Mupang mare, Lashu Kawng kaw, dap dung shara jahkrat la nga ai Myen hpyen Sit Kaw Mashin dap ni kawn, Htun Tau Jaksau Dut Seng shawng kaw singke hte lai wa ai mung masha langai hpe sanat hte gap sat kau ai lam chye lu ai. Masat jahku dap ba KIA pawng bawng hpyen hpung ni kawn mung, drone bawm hte hkap shingla gasat ai lam ni, tingnyang galaw nga ai re hte Hpakan hte Kamai lapran na, lai wa lai sa lam kaba hpe mung, aten masat gan pat da ai lam seng ang ai salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Hpakan ginra kata lai wa sai April 18 ya shani kaw na, Myen hpyen Sit Kaw Mashin dap ni mung sha ni nga ai mare kata de hpyen n-gun kaba hte hpyen kasu hkawm ai hta, mung masha ni a manu jan arung arai ni mya la kau ya ai lam, mara kata mung sha ni hpe rim woi mat ai lam, lai wa lai sa mung sha ni hpe gap sat ai lam ni galaw ai re majaw, mare kata nga mung shawa ni shim lum lam nlu hkrit tsang nga ra ai lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Masat 11 dap ba Nmau ginwang ginjaw, Shwigu ginwang jaw, Janmai ninghtawn kata, April 21 ya shana de, hkying 6 minit 28 kaw na, hkying 9 minit 30 ten du hkra, gasat gala majan byin ai lam shawng lam shi sawk ni kaw na chye lu ai. Shwigu ginwang daw, Shwigu Muklum, Lambraw Yang, Nga Lan Sung mare de, shamu shamawt hpyen kasu hkawm wa ai, Hkalaya 506, Hkamaya 602, Tatma 808 npu na, Hkamaya 378, 416, pawng pawng hpyen hpung ni hpe, KIA pawng pawng hpyen hpung ni, hkap shingla htim gasat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hta mung masha hkra hkala ai lam nga n nga hte mabyin lawng lam hkum tsup hpe matut sagawn nga ai lam shi sawk Nmau shi shiga jaw da ai re. Shiga hkam jat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.